Kardom, don marli. Penangve neli video keselam ke isi a-news along APHLC klembangphu Rajen Timung akehai tame pherangke amei phalo. Laso kaningje pon along Stephen Phangcho aphansi alangli lamthe arbok ponlo. Lasi non malom APHLC along klembangphu Stephen Phangcho tame pherangke amei phalo, lapen puthot penangve Rajen Timung akehai tame pherangke amei phalo. Lasi kedamtang apor Stephen Phangcho tame APHLC along keklem kedam tame mesen lapen chepaduk olo pusi Rajen Timung akehai tame lamthe pangdak ponlo lapen pherangke amei along tame than pachini ponlo. Lasi Stephen Phangcho tame keso dokoklo. Lasi APHLC a-leader atum tame alangli along an humri damde pusi pu. Lasi Stephen Phangcho tame keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM alongsi alangli kerap kachehang dam asonsi Rajen Timung pen ningje ponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke jok aphan tame rap unlo pusi Timung sangho pen lamthe jai ponlo. Lake CEM akhi ta kali, lake government akhi pusi Rajen Timung akehai pen tame ningje ponlo. Lasi laso alam kaningje abang ahoklo, Autonomous Council kachari mate non kedo phrong council kachari atum tame lake government apoisa, lake rat apoisa si alanglitum council tame chari-i longlo. Lasi ahokpet ke APHLC a-party aphan tame latum keso abang ke rap-et kiti un lapen Congress along keklem kedam atum aphan tame sodet pulote kerap abang kerapdun me. Lapen kaprek kaprek a-political party aphan tame keso abang kerapdun me. Athema amethang jongjong akhi kali, lake government apoisa lapen ladak ke Karbi Anglong arat apharmansi tangka poisa tame nanglelo. Lasi non Stephen Phangcho tame alangli keso dokoklo, amatsi Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM along tangka chehang dam pen longlok tahai pu. Lasi non abang ke alangli APHLC asong chi-o pen BJP along dunjui pusi angring dolo. Lasi Rajen Timung tame pulo, kedamtang apor Stephen Phangcho tame penang an lamthe arbok ponlo. Lasi lahai abang ke political atum alamlo. Sitame neli laso aputhak Karbi Anglong arat aphan lamthe paklar pon tung lapen neli laso alam abang ningjedun kangtungsi neli penangve masavet tame video selamlo. Lasi Stephen Phangcho tame APHLC along keklem kedam kemesen pusi Rajen Timung akehai pen tame pachini ponlo. Lasi alangli tame masapso ke chepadukdun chat nangji pulo. Lasi chepaningding chat nangji. Lasi langdamlo pulote Autonomous Council kachari atum ke tangka poisa do, athema latum ke government dokok. Lasi latum along ke lakh lakh, koti koti tame poisa mate tangka abang ke dopo. Lasi APHLC along keklem kedam atum tame tangka poisa abang langlera nanglitum Central Committee along klem rapet dam rapet atum an tame nanglitum masapso alam pen ke nanglitum chebong sai sira nanglitum chidia seroi pen non kevangji election mate MLA election tame nanglitum mesen pen pachun pon lapen ilitum Karbi Anglong ke ajok tame chinilo, regional party kangtangkring pulote APHLC mate All Party Hill Leaders Conference pu atumsi ingtangkring ason thek pon longlo. Lasi amei aphu ke J I Kathar lo. Lasi J I Kathar tame penang an Karbi Anglong arat aphan Sixth Schedule alam than ponlo. Lasi penang an a-Karbi arat atum ke non ke Sixth Schedule alam abang chinisi ke-onglo. Lasi neli tame aphrang ke Sixth Schedule aputhak chinine. Lasi non J I Kathar abang penang an lam than ponlo. Lapen neli tame bujilo. Lasi neli ta non ke masavet tame Karbi Anglong arat aphan J I Kathar kaike tame than ponver ajoinesi. Ahut pen ke J.I. Kathar alam tame ningje pon nangkok titi lo. Lasi non Stephen Phangcho tame APHLC asong pen ke-eu bup tahai po. Lasi alangli BJP mate Team Karbi Anglong atum along keso chelang dam aphan tangka poisa along chom amatsi APHLC asong pen che-eu bup jima pusi neli ahin pen alangliphan kematha dam do. Lasi neli pinangve masavet tame neli ahin jongchung pen kematha alam si neli Karbi Anglong arat aphan pachinilo. Lasi Stephen Phangcho tame keso chelang dam ajoine pen Team Karbi Anglong atum tangka kerap dun amatsi BJP along dunjui pu abang ke nangli ta matha nanglo. Lasi ilitum akhei tame khaiso khai barim. Lasi ilitum kai ateng kai mang ason dun nang. Lasi nangli tame asapso alam pen ke ning chepoi era kedo thip kethir thip aphansi neli ahin pen choningri ra. Lasi pinangve neli video keselam ke lapu-an avelo. Mo arni kaprek le ako ilitum chetong thu nang. Kadokave aphanta kardom.